kä yɛn däman. Kä pay te kɔn thi̱n ɛ la pay 7 ruɔ̱n 2026. So cä ben kɛ thiaŋ tëëkɛ ti guiecä ti dee cuɔp lɛ duɔ̱ɔ̱r ŋɔak ciɛ ku ŋuan ciɛ ŋuan lɔŋ ani bi yɛn ɛ pälä ko dɔ̱p raan tekɛ bidio ni ti ŋuan kɛ cäŋ kɛl cɛ ɛn tɛl an ɛn te ni kɛ rɛw. Kɛ jɛn juɔk mɛ kɛ ɣöö tëë mi la na nɛn mi go̱o̱r ɣöö dee lɛ cuɔp lɛɛr. Ala ɛn tëëkɛ rɛw ti go̱o̱r ɣöö ba la̱r na ji̱ jam ɛn ta̱mɛ. Mɛ nhiam ɛn bä ruac kɛ mɛn ci tuɔɔk mɛn canɛ nɛn kä gua̱ndan kiɛ dämandan Duɔ̱ɔ̱p Lam, Gabriel Duɔ̱ɔ̱p Lam. So tëëkɛ mi bä la̱r yɛn nuɔɔrä kɛ kui̱dɛ. Mɛn dɔ̱diɛn bä tuɔɔk, mɛn dɔ̱diɛn ba mɛn ci tuɔɔk kä Itaŋ a walɛ. So bä yɛ la duɔ̱ɔ̱r a kui̱dɛ bä duundɛ ɣöö kan ni lar ɛn tɔ̱tɔ̱ tëë riɛt da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ ti la nuɔɔrä ka lar. La nuɔɔr tëë riɛt da̱ŋ rɛw ti riɛt kɛl pay bɛ recently kä tëë kä Gambɛl ɛlɔ̱ŋ thilɛ jɛ wi̱i̱n ti kɔ̱ŋ diɛw jɛ mi kua pay lɛl dɔ̱r dee kulɛ pay jek nɛ nuɔɔr wewni. But ɛlɔ̱ŋ la na jek thuɔ̱k nath Gambɛl riɛt kɛl riɛt mi te thi̱n wal. La nuɔɔr la ja lar ɛ i̱ Turuk i̱ cam. Kumɛ i̱ cam. Ku kumɛ lɔ cɛ kɛ kumɛ cam kä puɔ̱nydɛ nuɔɔr jɛ la cam kɛ kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ɛ riɛt mi jiääk. Bi nuɔɔr ɛ lar kä Gambɛl ɛn ɣöö lat kɛ ni yio̱w gan. Yio̱w gan ti näk na i̱ yɔn ca i̱ wä näk bi cu thil ram bi gaat lɔ moc ca i̱ bi lɔ col bi cu ria̱r baaŋ. Bi gat ɛ ku lat tëë yio̱w gan bi wi̱i̱ thil. Kɛ yio̱w gan dee kɛ dhil te thi̱n ni kɛ ti tëëkɛ la lɛti. So kä riɛt da̱ŋ rɛw tɔ̱ kɛ riɛt jiäk ɛlɔ̱ŋ. Mi kua kä mɛn ci tuɔɔk la kɔn. Ciɛ ŋi̱i̱dan. Ci nɛy ruac kä ɣöö garɛ nɛ kɔn mɛ ciɛ kɛn kɛ show up kä ŋa̱t ɛmɔ kä Blue House naan ca näk ɛ ja̱a̱ŋ. Nɔmɔ mëë ci dɛn tɔ̱a̱ŋ mëë cɛ lat cu tiɛm lɔc nɛn ti ŋuan la lɔcda kɔn nɛy ti la lɔcda mal. Lɛl tëë kual cɔl la lɔcda mal lɛl ɛ kɔn dual dual. Nɛy gaak ŋuam ɔ yaŋ nɛy kä media. Good afternoon. Nɛy ti wɛth kɛn a ca lat na bit. Na ka thi̱n nɛ kɔn ka thi̱n thilɛ kɛ riɛk wa pɔl pa̱nykiɛn wä kɛ ko̱k. Cia Duɔ̱ɔ̱p Lam ku nɛn tɛ. Ku pual pua̱ny ku puɔ̱ny diɛl wä ko̱k ɛ jɛ ja̱a̱ni nɛy diaal ku yiɛn kɛ tin kɔn mɛn da̱a̱n ɛn yian ni thɔrɔl dee li̱w. Ko̱ thiɛkɛ. Kä dee raan wä yiɛn ram mi te puul mi te piny puɔl piny mi ca yiɛn kä kɔaak. Ɛŋu lɛl wä yiɛn kɛ jɛ mɛ dee kulɛ wä cuɔth dee yiɛn dee kä cɛ la nɛr mɔ dee wä jal kɛ piny. Cɛ ŋi̱i̱dan i̱ nɛ lat ci nɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɛn cɛ puc kɛ puc mi jiɛk cɛ ku lɛt ci lat nɛ ni. Ɛ la mɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi nɛ ya lät duɔ̱ɔ̱r bi yɛn a nɛn köön tɛɛ. Bi raan ɣöö lar kɛ mɛ tekɛ tekɛ mɛ but ɛn ɣöö te na tekɛ kɛn ɣöö lar jɛ i̱ wä pa̱nykiɛn ɛ ko̱k i̱ they are health. Kä ci raan tekɛ ɣöö cɛ dee li̱w Duɔ̱ɔ̱p Lam tëë cɛ lat kä ca canɛ nɛn ɛ kuar in di̱t ya ku thur mɛ ciöödɛ. Ram in daan ci puɔ̱nydɛ cɛ pɔl. Ca dee lar ɛn ɣöö pɔl puɔ̱nydɛ. Kä jɛn kulɛ gɔaa kä ɛn lar kɛ ni ca näk ɛ ni ɛ nɛn ca näk. Ɛ jɛn gɔaa lɔŋ kä bi kɛn ŋa̱c wi̱c nath cuŋkä. So bi kɛn nɛy tɔ̱ bi kɛn tëkdiɛn kulɛ protect kä bi kɛn guic ɛn reaction kulɛ a tuɔɔk ka̱n ni ŋa̱c ka̱n ni confirm. Mi ca confirm tɛ ana näk den bi riɛk i̱ di̱i̱t a tuɔɔk. Ja̱ŋ ɛ yɛn ɛ da yɛn nɛy kua̱r ruac social media ti. Cak yɛn ja̱ŋ ŋa̱c. Ɛn ɣöö ja̱ŋ thil mi po̱c kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ɣöö nɛy ti ku dhal kawa̱a̱cni. Lat kɛn ti jiäk thil ti tha̱a̱ŋdiɛn kɛ bɔr system mi thil wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä ku kɛn practice kä South Sudan. Kɔn jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi kɔn ri̱i̱ŋ bi kɔn raan ben gak cuun ɛmɛ lar kä ram mɛ lar jɛ tëëk kɛ luɔt. Ce̱tkɛ jɛn gat tuaŋ. Mëë latdɛ jɛ tëëk mi luɔtɛ. Dɔ̱ cɛ ŋäcnɛ dɔ̱ köö kɛnɛ confirm ni ɣöö gat li̱w duun ɣöö go̱o̱r ni ɣöö bi na kac nhial kä media bi ja̱a̱ŋ bikɛ dual kɛ mɛn dee kɛn lät kä na. Bikɛ tëk na bi kɛn gaŋ köö wä kɛn bi kɛn ŋa̱c mo̱o̱r raan li̱w ɛ juey ba ku lar ni ɣöö ci kɛn näk näk kɛn. Kɛ pa̱nykiɛn ca bi lar näk ɛ juey. So bikɛ na bi kɛn tëk na bi kɛn kulɛ gaŋ. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee lar yɛ kui̱ gat lam ni duɔɔp ci mɛn canɛ guic kɔn diaal. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, di jiöŋ kɛ diɛw, mal mi gɔaa lɔŋ, malɛ. Malɛ gat di nɛy. Malɛ Andrew Yang. So tɔtɔ, kulɛ gɔaa ko ala analyzation, analyzers. Wuni, palɛ kɛ space. Kɛ la ram ruac, a la ruac. Mi la cak la ni wä duɔɔp dee nɛy ti ŋa̱c ɛn wä guur, la di ni follow up. A ruac. Cua ruac di cua ŋa̱a̱kɛ. Ɛ kɛn ni wä. Cɛ ŋi̱i̱dan tëë ŋuɛn dee ben guam. Cɛ nɛy dit cɛn bi la duɔr ko yɛn diɛn. Ya ruac ɛ cia lat bä cia lat gɔaa. But tëë kɛ ŋuɛn ti tu yɔr kɛ riɛr wanɛ ti tiɛn ti ci nɛy. Raan bä bi lar wä kɛ na. Cɛ ruac kɛ kɛ. Wa puɔ̱nykiɛn wä kɛ kɔk. Tɛmɛ kuay thi, tɛmɛ ca duɔp lam ku nɛn. Gɔaa puɔ̱nydɛ. Puɔ̱nydɛ wëë kɔk tɛmɛ dee lar tëë health. So kɔn te kɔn di. Mɛ dɔ̱diɛn. Pan kä jɛ ci na ruac gaari. Ala ŋa̱r a lat kɛ mɔ kä Gambel cɛ te complicated. Ko mɛn jɛ rɛ kɛ wak ji̱ kɛ nɛy ti bä kɛ Jubɛ kä kɛ wun kä gɔr kɛn mɛn kä rɔ. Mëë ca ben ɣɔn kä ta̱a̱n dee lɛl kä media ram a duun bɛ lɛl kɛ lat kä go̱r kä ba ŋa̱r dhil pa̱k. Ŋa̱r go̱r nɛy ni pa̱k dee mëë dan. Ɛn ɣöö dee pa̱k. Ɛ cäŋ ci ma ɣöö tëë nɛy dee bä kɛ Jubɛ. Duun ɣöö dee dhil lar na kä Jubɛ kä bi ji̱ ŋa̱r bi ŋa̱r pa̱k. Ku at that time ci na dee ŋa̱r dɔ̱ dee bar ben mi cɛ ŋa̱c na ɣöö bɔr kärɔɔd dee duɔɔr mi di̱i̱t mi buɔm dee ben yuɔr ji̱ kärɔɔd di̱ŋ ɛn ɛmɔ dee nɛy di ŋuan dee kɛ nɛk at one. Ruun dee duun a lɔ guic ɛ bap thil ram col. Canɛ ŋut la̱t in gua̱a̱m. Environment kɛɛliw ɛn ɣöö bi ŋa̱r ɛ environment mi gɔaa mi secure bi kulɛ ŋa̱r thi̱n. Ci na bɛ raan gua̱a̱ liŋ ɛn ɣöö pen ɛn na ŋa̱r ɛ pen ni community na mi ŋa̱r ca yɛ naŋ community ni lat kɛ ti ŋuan. Ɛ walɛ yɛ duɔɔr tuɔɔk kä Itaŋ. Mɛn ci tuɔɔk Itaŋ wa yɛ kɛn dee lat bä gua̱a̱ media jɛ kɛn yɛn ɛ bec. Kɛ ɣöö ŋa̱r wa ca lat ɛn ɣöö dee ŋa̱r kä university raar mi ci kä rial kɛ mɛn bɛr bä la dee tuɔɔk kä Itaŋ kä tuɔɔk gua̱a̱m bä. At the same time dee tuɔɔk kä Itaŋ mɛ tuɔɔk Itaŋ dee tuɔɔk bä gua̱a̱m ŋa̱r kä Gambel. Jɛn ta̱yɛ nɛy kɛ jek kɛ jek nɛy ti gaat nyietkiɛn. Cia nɛn kä mëë la nɛy kɛn nɛy ruac kɛ kɛn gaat nyiet ti. Yam nɛy nɛ baŋ kä ɣöö ɣɔn raan puc gua̱a̱m te riɛk mi na nyuur gua̱a̱ kɛl dee riɛk tuɔɔk kua̱c riɛk dee tuɔɔk. Nɔmɔ ruac mi jiääk. Ala kɔn gɔaa ni wä liɛŋ rɔ la ti lat kɛ ti. Riɛt ti mi cia raan nɛ la bee cäŋ ji̱ bɛk rɔn raan ni wä ni ram mi thil luɔt. So cäŋ cɛ lɛ ben ŋɛ lɛ riɛt la lɛl kɛ Kuoth jɛ la riɛt la thok raan kɛ Kuoth cɛ wä ben la puɔ̱ny ni bɛ kɔn jiö ti ni mɛn. Bɛ la thok raan bɛ bi lar yɛ mɛth. Bia dhɔt run ba riɛk. Kä yɛ. Kɛ ɣöö bi wä lɛl bɛk rɔɔd ran, ŋakɛ mɛ. Kɛn a gɔ̱a̱r thilɛ degree, ŋakɛ mɛ. Mëëdan thilɛ gua̱n ɛmɛnɛ, gua̱n kɛnɛ puɔ̱nydɛ. Kä kuak, ɛ thilɛ ɣɔk, ɛ thilɛ yio̱w. Yio̱w kɛ kɛn dee a la ŋiɛth. Ruac ɛn ɣöö bi ruac, ɛn ɣöö bi riet pɛl bi jek. Cä tekɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ yio̱w ti ŋuan. So pɛl kɛnɛ kuak tekɛ dääk. Ɛ cäŋ ram mi dɔ̱r bä dee tekɛ kuak dee te duɔ̱ɔ̱p dee Kuoth ɛ moc kuak ɛ. Kä thilɛ mi ŋa̱c ji̱ diɛn. Ɛn dee lat yɛn ɣöö tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ banɛ luäk kä kɔn go̱o̱rɛ jɛ banɛ guic ɛ gɔaa. Ala ti lat kɔn bikɛ kɔn thuk ɛ näk. Mɛn dɔ̱diɛn kɛn official te ti kui̱ yɛn lɛ guic ti wa näk kä Itaŋ ti. Jiäkni ram mi ci kul duul lithɛ duŋ ca barä kɛ. A ci kulɛ kɛn dee bɛl yɛn gɔaa. Kɛ ɣöö kɛn mëëdan kɛn nɛy tëë kɔn tëë kui̱ Itaŋ lɛ däk kä bär. Woc kɛn a ca jiö nɛy ti thil läti. Lo̱k nɛy ŋak kɛ ŋak tëë nɛy ria select lo̱kɛ. Cua ku lɛl kɛ politic cu rɔ ku lɛ mat kɛ bär ku na lɛ ɣöth. Woc na rɔ ben a thar pam ku kɛn nɛy ti lɛ ɣöth i̱ dee ku lɔ loc gua̱l länikiɛn. Yɛn mëë jiɛn yɛn kä Itaŋ kui̱ yɛn ɛ Itaŋ ɛ duɔth la duŋ bär kɛ ɣöö mi cia ba̱ny piny ɣöö rɔ ria duŋ bär. Mɛn dee yɛn ku nhɔk ɣöö loc yɛn thi̱n kɛ jɛ kua ŋu. Pan kɛ ya ruac lat cä kɛ juɔk i̱ caŋ ya ruac lat cä ben kä social media wan kɛ ɛn i̱ duɔl an a go̱r ɛn ɣöö bä mal ben mi ɛ jek ɛ thiaŋ run waŋ bä wä. Bɛ wä lat kɛ ɣöö la an a ŋäc in ca lat ɛn ɛn bi duɔl tuɔɔk thi̱n. Kɛ ɣöö bɛr canɛ ciaaŋdiɛn ŋa̱c kɔn ɛ thiëëk kä tɔ. Ca wee ci na wä kä Itaŋ tɛmɛ mal in di̱i̱t i̱ jal lat ni yɛ ben in gua̱a̱m mi te ram dee video dee lɛl cä bi ruac i̱ wuni mal ɛmɛ dɔ̱ pɛl ni na. Dɔ̱ da̱a̱ ɣöö bi result kua̱ri. Go̱o̱r bɛr ɣöö ba ben jek ci rɔ rial kä dɔ̱ ci raandiɛn pa̱a̱th kiɛ ci pa̱a̱th ni nuäär. Bi kɛ rɔ rial kä ba kulɛ ben jek i̱ duɔ̱ɔ̱r gɔaa bikɛ rɔ päl piny kɛ gua̱a̱th bikɛ duɔ̱ɔ̱r lat. Mal ɛmɔ diɛw jɛn i̱ jɛn kualɛ cɔl na ci mal ben kua ben bia lɛn. Mɛ kulɛ wä na bi ram kɛ rɔ gua̱a̱c ca raan wä näk ɛn te. So nɔmɔ kulɛ gɔaa ni ŋuthin. Ɔn mɛn kualɛ ben kɛ jɛ kä social media jɛn ɛ koc cɛn bɛ la bä mɛ bɛ lɛ yɛ. La nɛ mɛ wek kä yɛn nɛy tin te kä kumɛ Gambɛl. Ram ɛ näk na ci hanun. An ku yɛn ɔ päl bia ku päl koc cia bɛr päl la näk kɛ na tɛc ni cäŋ cia raan ŋa̱c yɛ jɛ ram ɛ näk raan nɛ la gɔɔl ni jɛ nuɔɔr. Mi kɛ yɛn na puc cia gɔ̱a̱r kä te yɛn kɛ luɔt kä kumɛ. A ci dun ni nyuur la jal kɛ dun ni nyuur la jal wä rɔ Gambɛl koc ci bi gɔaa ni wä ba yɛ thuk. Wiaa kä South Sudan. Mi kɛ yɛn ji̱ Gambɛl a puc a yɛn diɛɛl a lät yɛn la kɛ yɛn na te dee ruacdiɛn liŋ kä ruac cikɛ yɛn miɛŋ. So ram a näk raan ram a cɔɔl na. Gua̱n a Sadar cɔɔl na bia gua̱l ni mi cia bä gua̱l ni bia yio̱w ba ŋuɔk jɛ ram a näk raan. Ka̱pä ni puɔ̱nydɛ bɛ na wä nyuɔth. Kɛ jɛ ram mɛ ciöl na kä ŋɛc jɛ te insecurity thi̱n. Jɔɔcɛ jɛn jiök na wiaa bäkɛ cɔl bia wä kulɛ näk dee duɔth. Jɔɔcɛ tɛny ci luk dee cak lan ɛ lɔ̱ŋ dee jɛ. Ɛ jɛn ɣöö mi ci jɛ näk na kä ram näk na ti na wä nyuur kä tɔ̱ kä cɔl na at the same time bäkɛ lar. Latdɛ jɛ nɔmɔ mi kɛ yɛn a puc ti cɔɔr ɣöö kɛ yɛn a ti te kä kumɛ mi yɛn kɛ yɛn ji̱ kumɛ kɛ ɣöö kumɛ ti thi̱n in kɛ ɣöö bi tëkdu gaŋ. Gaat raandan ci ria̱r ɛ jiäk ɛnɔ gaat ram na̱kɛ teny ɛ jɔc gua̱ndɛ kɛ ɣöö mi cak jiökni kɛ puc bia ci wänä kɛn kärɔ. Ram ɛ jiök na bia. Cɔl na kä ŋa̱t ɛmɔ ram ci bee ba yiëë ŋot kä ŋɛɛ jɛ ŋot duɔ̱ɔ̱r ka̱n mal ɛ lat jɛ ram ɛ näk na. Bɛ nɛy ti kun a lɛ wä näk peace kal bɛ wä nyuɔ̱th na. Nɔmɔ jɛn bäkɛ thiaŋ kä dee bɛ lat in ji̱ Gambɛl. Ka bɛ gɔaa kä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn nuɔɔrä tiɛɛt ruaacni lat kɛ yɛ kä social media gɔaa. Kɛ kɔn ci kɔn rɔ da̱a̱k kä mɛn different group. Tha̱a̱ŋ nath kɛ ji̱ ŋak nɔmkä. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ nɛy ti lɛr rɔ la nɛy ti ca moc kɛ yio̱w ŋa̱t ci rɔ ku lɛl la jiök mɛ la jiök ɛlɔ̱ŋ ram yɛ nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ guiɛ. Guiɛ kɛ gua̱a̱ social media dɔ̱ ba ruac kulɛ päl ba thuɔ̱k kulɛ päl kɛ lat. Tha̱a̱ŋ nath cɛ moc ni ŋak nɔm in di̱i̱t ci ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ bä duŋni ɣöö cɛ moc ni ŋak nɔm bi duɔ̱ɔ̱r ben bi ŋak ba jiɔn ni mi bo̱r ɛn guic yɛ puɔ̱ny ran bɔy luɔr ni mɛ dee lar yɛ ci mi bo̱r dee moc biɛl dɔ̱diɛn la cɛ lɔcdiɛn cɛ riɛt jɔk. I̱ lar kɛ dhɔl kɛ li Salva Kiir duŋ di̱i̱t dee fly kɛ jak jak. La ya lar kɛ duɔ̱ɔ̱r jɛn ɛ jɛn bee bi riɛt ram ku duɔ̱ɔ̱r bi nööŋ ma duɔ̱ɔ̱r bee ni car ɛ woc bi riɛt rɔ jɛn a ba jiɛn nyieny ba bɛ näk ni ko̱r ɔ gua̱n tɛ̈r. Lat kɛ na ɣöö kɔn can rɔ tit. Ɛ nɛmɛ bɛ tuɔɔk ɛnɛ ca nhɔk. Cɛn tɛ ŋar ɛ cäŋ mɛ kua ŋar ɛ Gambɛl kɛ ram ɛ näk gua̱a̱ mi diɛ tëë cie man te gua̱a̱ ŋar bi dun a kula ŋar ba kula nyɔk ni ŋar kɛ naŋ nhiam. Kua bi ŋar cu pak kɛ ca riɛk ku nɛn. Kä kɛn mɛn kä ta̱a̱n ci nɛ lat ta̱a̱ ya cä lat ni kɔn gat ya thi̱n mi gat nyaal kɛn kɛn. La jɛn mi a lan pan kä jɛ ni cɛ ŋi̱i̱ kɛ ca liŋ a ŋa̱r ɛn ɣöö tëë ŋa̱r mi ca advertise la dee duɔ̱ɔ̱r lat ɛ Gambɛl. Ɛmɛn dee lat ɛ Gambɛl dee at the same time dee lat ɛ Gambɛl lat jɛ kä ŋa̱t dee. Guamɛ kä Itaŋ kɛn yɛn nɛn kä cɛ ŋi̱i̱ mi ji̱n lat ɛ raan dee näk ni jɛ. Pen ni nam mi gɔaa. Kɔn mi te kɔn ɛ ŋa̱r ti gɔw ti can rial kä dee lo ŋuɛn ɔ lɛl kɔn ɔ ŋa̱r ma kuec kä Nuɛr zun wec jɔk kä guam mi lɔr. Ni jɛ kɔk yɛn dee guic ciɛ dɔk bɛr within go bɛr tɛ thil guay kɛn bi cop rol Gaa-jaak kɛ ta̱a̱ ya pɛl kä mɔ. Gaa-jaak la ku kura ku kɛn ben jiɛn raan dun a tɔ̱ɔ̱c ta̱a̱r ba cakin lath ŋuɛɛdu. Ca lɛl i̱ gaŋ kumɛ kɛ. Kumɛ kum mi tëëdi. Kumɛ dee gaŋ ni kui̱ kɛn wi̱i̱ na yiëëth ɛmɔ ŋɛthɛ. Mi cɛ rɔ lɛl la ram mi gaŋ ni nuɔ̱ɔ̱rä kä jak bɛr ja̱ näk na. Lɛl ɛŋu? Yɛn wuni. Ɛ thuɔ̱k ɛmɔ ba thuk jɛ jiɛk ni bia thuk lia̱a̱. Köön tɛ yɛn ji̱ Itaŋ. Lat dee lät yɛn ɛ dɔ̱ pɛl i̱ jɛn politic i̱ ta̱a̱ kɔɛl kɔn bɛr. I̱ na ɣööth kɛ bi ŋak kulɛ wä duɔth ba kulɛ ben muɛ assignment. Yɛn kua näk tɔ bia kulɛ wä kɛ Itaŋ i̱di. Itaŋ cia bä thi̱n. Mi kɛn yɛn kɔn tɛrɛ ko̱r bia nɛy tëë kual lo̱k thi̱n ci bia luɔc jɔk bia luɔc thi̱n in diaal. I̱ kuram la wee kual rɔ. I̱ bi kulɛ wee amɛ bär bia thuk lia̱a̱. Palä ni jɛ pal ni ɣär wee yɛn la̱tkun cikɛ thuɔ̱k mi cia naŋ nɛ la ko̱r. Kɛ ɣöö ba ɛ thuk. Mi cia naŋ nɛ la ko̱r la kap yɛn galkun thi̱n bia loc thi̱n at one kɛ cɛɛŋ kɛl kä jäl yɛn kɛ mɛc. Thilɛ yɛ la̱t cia pak ba. Bär yɛ thuk ba nɛɛrɛ wä cɔal kɛ yɔn i̱ ɣöö ba wä näk da̱a̱ duɔ̱p. Ba wä näk ɛ ji̱ dɔaar kä bär ca la luaŋ ca gɔny kɛ ɣöö thil nɛy ti gɔny yɛ nuäärä lɛl la ram mi liŋ ni kumɛ cam kumɛ cam kä ji̱ la cam kɛ ɣöö kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Dee kumɛ cam. Ɛm nɛy ti yan kɛ ŋa̱n ni kɛ ɣöö mi cam la wee a nööŋ ni mɛn bɛl ɛk. Nööŋ ni mɛn ci ma mɛn la duɔ̱ɔ̱r. Kumɛ dee ben cam kä nuäärä kuɔ nuäärä lɛ ka̱p i̱ wëë na yan i̱ kua na lɛ näk. Riɛt tɔkɛ riɛt jiäk riɛt dualkɛ kɛ kɛn i̱ lat kɛ gua̱ndan i̱ Stephen Pɔk Pan kɛ radio malɛ mi gɔaa nuäär malɛ mi gɔaa. Mëë lar jɛ nuäär yɔn i̱ wi̱r wi̱c yic kɛ dual bɛ rɔ kulɛ bi riɛt ram ɛn kula däman. Ca jiök ci dual riɛk kä cɛ dual ala thuɔ̱k. Nɛmɛ kɛn kɔn dual tëë ŋɛɛny lɛl te thi̱n mi dee raan lar ɛ nuääri tëë ŋɛɛny mi ŋɛɛny nɛy ti kua näk nikɛ cäŋ däär kä na̱a̱kɛ na ci kɛn gɔ̱ny lua̱ŋ kä ci kɛn ko̱r lua̱ŋ. Banɛ wä lua̱ŋ ni ban lua̱ŋ ni kɛn ŋa̱a̱r bi na kuɛ wee a te gɛɛr gɛɛr kɛ to̱ŋ kɛ nɛ biɛy ni puɔ̱ny nath kä wa mi nak kɛ tha̱a̱ŋ nath. Ku gɔɔydɛ la ŋu kɔn ti gua̱a̱m duundan nyuur kä kɛn kɔn nɛy di kul te wi̱c especially kɔn Gaa-jaak ɛlɔ̱ŋ. Kɛn kɔn nɛy la ji̱ wec tin dee ko̱r kula dee kɔn ɛ kɛc dee ko̱r kul tɛr kɔn ran nɛy di kɔ̱kiɛn bä guɛth guɛth nan nan. Kɛ ji̱n gua̱n duɔ̱ɔ̱r ɛ ji̱n la duɔ̱ɔ̱r lo̱k ɔ ba duun ba yar. Duundan biɛt. Tɛ na kä Madhuria la math kɛn käŋ math kɛn taap duun a thil ni tɛ ma pay raan näk bä na kä Madhuria te ni kɛn gua kɛy wɛn ni kɛn wä gan ma ca raan näk. Ɛ i̱ wa bä kɛ gɔaa la̱t run ɛ tha̱a̱ŋ nath bä bikɛ loth bä run bä wä bä. Mi wa cɔl ɛ bɛr ba i̱ woc län. Jäl kɛ ni baaŋ ni ɛ tetkiɛn bä ɛŋ mac ci raan lɛ rɔm bä kɛ ŋa̱t kiɛ cakiɛn läth i̱ jol. Wuni yɛn tin lät yɛn kɛ cikɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ cikɛ wä kä maximum ŋa̱tdɛ. Cikɛ jiääk duŋ la do̱r luɔc rɛc ci mɛn la file kiɛ bɛɛr luɔc kɛ rɛc dee luɔc rɛc dee Kuoth yɛ wä tɛth la do̱r dɔ̱diɛn. Yɛn nɛy ti thil luɔt. Na dee na näk ɛ jiääk nɔ jur mi thil luɔt mi cɔal i̱ bar mi thil ko̱r kun a lɛ lua̱rɛ. Cɛ tɛ cia bi wä gɔny kä jɛn ram näk na wan a tha̱a̱ da̱a̱ dee kɛm ni puɔ̱nydɛ dee jiö mɛn ciöl na kä ya na wä näk ni näk na. Kɛ ŋu cɔɔl na at the same time kä cua na näk kɛ jɛn cäŋ kɛɛl. Ma ji̱n ɛ ji̱n te riɛk ɔ. Ɛŋu cɔɔl na gua̱th te insecurity mi ŋäc yi kɛn ni rial kä ji̱ la kuäärɔ. So kɛn question tɔ yiɛn kɛn mɛn mi dee na lat mi kɛn na lat dee cua responsible kɛ ram näk na bɛr na kä näk raan. Kä thil bi ŋa lat tɛ bi na gul cak wan rɔ liŋ na ni gua wa ran kuny thin bä bi official than nin ci kɛn bi wä. Ku bi ran gui mi wa nɛn gua kuny ɛ ba min woc lat ɛ bɛr ba yiɛn. Ni gua kuny ɛ dämuɔr i̱ liw. Tɔ̱tɔ̱ kɛn tëk dee lar tëë politic mi kuaran politic la lɛl ɣɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. I̱ kuay lɛ näk. Wuni yɛn pɔl yɛn a lɔŋ tëë lät yɛn kɛ ti jiäk. So nɛmɛ dee lat yɛ kä dee luäk yɛn nɛy ti ji̱ ŋaŋ nɔam kɛ jiök ti la guiɛ ŋɔa tin gui̱i̱ na dɔ̱ ba lat päl. So kap rɔɔdun cuɔ̱ŋ la ta̱a̱ mɛ stage jiäk. Jɛn the final stage dɔ̱ bia puc.